បាទយើងចូលដល់វគ្គទី3នឹងហើយបន្តទៅនេះទៀតជានាងមើលរឿងដែលបងប្អូនដែលរស់នៅបរិយនៅខាងកបូលគាត់មានកង្វល់អីគេដែលគាត់តវ៉ាហ្នឹងសូមជម្រាបជូនបន្តិចមើលតើការតវ៉ារបស់គាត់ដោយសាររឿងអីគាត់រស់នៅក្នុងបរិយកំបូលស៊ីធីចាកំបូលស៊ីធីកំបូលស៊ីធីបាទអញ្ចឹងបងប្អូននេះដោយសារតែក្រុមអ្នករស់នៅក្នុងបរិយកំបូលស៊ីធីគាត់ចេញមកតវ៉ាសូមឲ្យមានការជួយអន្តរាគមន៍ពីខាងអាជ្ញាធរខណ្ឌក៏ដូចជាក្រុងលោករកដំណោះស្រាយនៅចំណុចទៀមទារបស់ពួកគាត់មួយចំនួនជុំវិញអំពីការរស់នៅក្នុងបរិយហ្នឹងដែលគាត់ជួបបញ្ហាចាបាទអញ្ចឹងបញ្ហាប្រឈមរបស់គាត់រឿងអីខ្លះហើយតើបរិយគាត់មានអីជាមួយពួកគាត់អញ្ជើញចាតកតងជាមួយនឹងរឿងរ៉ាវបរិយនេះគឺប្រជាពលរដ្ឋប្រហែលជាជាង60គ្រួសារគាត់រស់នៅក្នុងបរិយកម្ពុជាស៊ីធីគាត់បានស្នើសុំទៅខាងបរិយចាក្រុងនឹងខណ្ឌកម្ពុជាហ៎ចាខណ្ឌកម្ពុជាតែសុំបញ្ជាក់បន្តិចសិនថាគាត់សុំបង់ថ្លៃផ្ទះអត់ការប្រាក់ពីឆ្នាំអញ្ចឹងមានន័យថាប្រជាពលរដ្ឋជាង60គ្រួសារហ្នឹងគាត់ទិញផ្ទះរស់នៅក្នុងបរិយកម្ពុជាស៊ីធីនៅភូមិគុលសង្កាត់កម្ពុជាខណ្ឌកម្ពុជារាជធានីភ្នំពេញហើយគាត់តវ៉ានៅតាមផ្លូវជាតិលេខ4មុខបរិយខាលើនេះតែម្ដងហើយការតវ៉ាទាមទារហ្នឹងគឺស្នើសុំទៅខាងម្ចាស់បរិយចំនួនលក្ខខណ្ឌ2ចំណុចដែលសារតែនៅពេលនេះពួកគាត់ជួបទុក្ខលំបាកលក្ខខណ្ឌទី1នោះគឺមានន័យថាអ្នកដែលគាត់មានលទ្ធភាពរស់នៅក្នុងបរិយបន្តទៀតក៏ប៉ុន្តែវាមិនច្រើនដូចមុនអញ្ចឹងគាត់សុំស្នើទៅបរិយសុំបង់ប្រាក់រំលោះប្រចាំខែទៅក្រុមហ៊ុនរយៈពេល2ឆ្នាំដោយសុំគំគិតការប្រាក់ពីគាត់បានន័យថាបង់តែដើមអត់គិតការអញ្ចឹងទៅទី2សម្រាប់អ្នកដែលមិនមានលទ្ធភាពរស់នៅក្នុងបរិយបន្តទៀតចាគាត់អស់លទ្ធភាពបង់តហើយអញ្ចឹងគាត់ស្នើសុំប្រាក់ចំនួន 50% នៃតម្លៃផ្ទះហ្នឹងឬក៏បានន័យថាគាត់សុំប្រាក់ 50% ត្រឡប់មកវិញសរុបដែលបានបង់រួចហ្នឹងត្រឡប់មកវិញចាបានន័យថាតម្លៃផ្ទះអត់ដឹងទេគាត់គិតតែរឿងតម្លៃដែលគាត់បង់បានប៉ុន្មានអូម៉ាថាបង់បាន10000គាត់សុំតែ5000មកវិញទេចាអាហ្នឹងការស្នើសុំទី2របស់គាត់មាន2ខហ្នឹងអញ្ចឹងគឺគាត់សុំឲ្យត្រូវកែបរិយពិចារណាឲ្យពួកគាត់ប៉ុន្តែអីដែលសំខាន់នៅក្នុងការលើកឡើងមកតវ៉ានេះដោយសារតែការស្នើសុំទៅថៅកែបរិយគឺមិនបានជួបថៅកែបរិយទាល់តែសោះមួយលើកជាពីរលើកពីរលើកអត់មានការឆ្លើយតបត្រឡប់មកគាត់វិញទេចំពោះការសុំគោលការណ៍ពីរចំណុចហ្នឹងអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគាត់ទិញផ្ទះបានន័យថាទិញផ្ទះនេះរយៈពេល25ឆ្នាំចាគេមានបង់ជាពីរបែបទី1បង់ជាកញ្ចប់មួយឆ្នាំ5000ដុល្លារតែគឺបានតែការសុទ្ធទេអត់រំលោះដើមទេហើយទី2បង់ជាខែមួយខែ297ដុល្លារចា3ឆ្នាំដំបូងការ 0.84 ប៉ុន្តែ3ឆ្នាំក្រោយការឡើងបង់រៀងកើនឡើងចឹងទៅអញ្ចឹងវាដល់ពេលឥឡូវនេះកំពុងតែពិបាកអ្នកខ្លះគាត់រត់បានអញ្ចឹងគាត់សុំឲ្យមានការយោគយល់ជាមួយនឹងម្ចាស់បរិយប៉ុន្តែឥឡូវនេះបរិយអត់ព្រមដោះស្រាយឲ្យទេចាអញ្ចឹងបាយជាមកផ្ដាច់ទឹកផ្ដាច់ភ្លើងនៅផ្ទះពួកគាត់ចោលឥឡូវគាត់ពិបាករស់នៅណាស់អញ្ចឹងគាត់ស្នើសុំទៅដល់អាជ្ញាធរឲ្យជួយអន្តរាគមន៍ហើយក្នុងនោះដែរឃើញមានអភិបាលរងខណ្ឌកបូលគាត់ចុះទៅជួយសម្របសម្រួលដែរចាប៉ុន្តែម្ចាស់បរិយអត់ចូលរួមទេឥឡូវនេះនៅតែអត់មានដំណោះស្រាយចាអញ្ចឹងគឺខាងលោកអភិបាលរងខណ្ឌកបូលគាត់សន្យាថានឹងហៅម្ចាស់បរិយមកជួបដោះស្រាយនៅពេលក្រោយបន្តទៀតចាបន្ទាប់ពីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋគាត់អត់មានដំណោះស្រាយគាត់សម្រាប់ចិត្តដុតកង់ឡានដុតអីចឹងទៅចាបាទតាមពិតទៅរឿងនេះសម្ដេចដេជោហ៊ុនសែនកាលពីនៅក្នុងអាណត្តិសម្ដេចជានាយករដ្ឋមន្ត្រីធ្លាប់បានប្រកាសឲ្យម្ចាស់បរិយមួយចំនួនសុំមេត្តាយោគយល់សម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់ត្រូវបង់រំលោះផ្ទះណាចាបាទបានន័យថាពីមុនឧទាហរណ៍ថាបង់មួយខែ500តែដោយសារយឺយូរទៅលើអាសេដ្ឋកិច្ចក្រោយកូវីដមកដែលវាប៉ះពាល់ខ្លាំងនោះសូមឲ្យត្រឹមពាក់កដាលអីចឹងទៅចាបាទហើយក៏គុំទៅណែ
thử tục bục mình nên cắt lương cắt tức cắt ấy con bà đời sai thì quạt nâu bật to bong thế tay con bật thoi bật thoi dân tư tiền ca prạ tiền ấy dân tư ôi hào thà ôi tấu tặng ọc cái bán cùng ôi cái hào thà phải đạch chân đạch ọt bong ọt ấy xa lạch chân nữa đời sao ấy đời sao thì vì ở tầm lấy vì nâu bù tờ đáy ọt ọt xa lọp chứa mũi nâng ạ xe tờ kịch tìm ra đây cầm bông thế quạt chủ trẻ hơi đời xa dung từ lư và xa bỏ sầm nay cao từ môn này mà đọc pin ấy có sầm nay thêm đây chuyện dụ đoàn tới có đó là nó cứ cho mọi mà chắc bỏ đây nâng cứ dụng vô chẳng này tay sầm nắp bởi chìa bộ đoạn nít chống mà sầm mấy có chụp quạt tam telegram quạt chạy cho lọc mùi chống chống xu bởi chạy bà thèm quạt tha chỉ cả bất nêu không bởi đây nâng nhạc là bất to miền lạc tập hiếp bóng bằng tay bóng không mặc khai pram rồi bị muốn ấy lâu dùng bóng nữa mặc khai pi rồi hà thì mùi nâng ngày tí pi sầm rạp quạt đại ọt miền lạc tập hiếp quạt ọt miền này chấm nô chỗ nó bị ọt tục chứ mùi nâng à ca hộp cho côn điên con ấy ban chẳng quạt tha bờ sân chỉ quạt bóng màn thì ọp tia tiếc nó nóng vì miền tầm lái vì miền chắp bí bù mùi mớn tớ đó đọc mớn bà tầm lái tiếc nó nóng chẳng bà sân chìa quạt ọt miền là tập hiệp chẳng bà sân chìa quạt ở đẹp tầm lái tiếc bà mớn tay quạt bóng ban nè ưu thị học bây mớn rồi có buôn mớn ấy chẳng tớ quạt xông là hà sập hiệu rồi mà vinh bà xông hà sập hiệu rồi mà vinh hay quạt à sao mán tục ôi bờ đây đó quạt cháu là quạt cháu là đời sao là tập hiếp quạt tâu ở rùi bà tâm tâm nâng tuyên lời quạt cầm bung tệ tâu lên rùi hơi nẹ khá xông vật thoi ca bóng tay mà chạp bờ đấy một đạch phương đạch tự thiết ảnh căn ta về tình yêu chẳng quạt về tình yêu kháng mệnh tên à bộ thòm nà thế rùi nâu đạch phương rùi nâu ọt tực nâu nông rùm bính mình mình thòm nà đấy đó chẳng dương mình từ này đặt một tục tha ấy mà chả bỏ đây à khó na ấy chơi môi cho pi phân tay xông sờ nôm po tập bữa nay thì mà chả bỏ đây cú na thế à xì say nương dụ dụ sầm lấp lật tập hiệp để bị chia bộ đoạn quạt bọt to bong phần quạt mình rút cháo lên quạt nạp bọt thu à tầm lấy này cả bong phu mô cầm đặt bong tiếp đời xa cả ta chi bộ hiệp quạt bạch chỉ bón này, tập năng thì từ tu score lại thay về nơi chụp bẹ bờ này, nè từ tu score lại nơi chụp bẹ, vấn đề quạt sôm, bút thu bút thoi chứ là mấy ở phụ quạt là tập hiếp đa từ mục thiệt bàn và đa từ mục thiệt bàn chưa mui đường bờ này, nhưng đăng phù lòng mò mà chắc bờ đấy thọp sai thả bờ sân gì kia chụp chụp chưa mui bằng bốn bờ chưa bờ đoạn nửa trắng ở bút thoi tầm này trắng kia nó đẹp xe anh tiên đó à đi nè để lui để mạch chạp bộ rây đứng chụp bẹt tình yêu kia kia chụp vạch có co quạt này quạt lựa là hằng chẳng á quạt thật bà thu ý đấy khăn tình yêu kia kia ọt bà thu quạt tại quạt miền ấy quạt quạt lựa hạt phòn chẳng này mà chạp bộ rây kia lắc quạt lựa hạt phòn chẳng bà vấn đề ta lọc bộ vinh miền ấy kia rao bì ở nhà thô lục mơ mơ ơi ọt lạc tập hiếp nông ca sầm rộp sầm rùa mơ bà sân chìa màu này pin này bà chìa bà rôn quạt thôn bà năng lục bạ bà năng tụ bây chùm rứt ở quạt lưu phì nâng coi ọt tà rùi tài bà dì cô chá má chìa vạch ọt tức à bà ọt tức là chìa vạch chùm bách bà na cái đó vì lên trên tức à bà năng bà năng này chẳng ở sân ông bò này khi mình ấy kào bì ca xong mọi miền ca dục dù lưng ca chia sai khi tự vinh mất nông cả lại để giả mùi và năng tế và nhóm của dù là rõm vì mà chạp vào đấy để khuất lùm bạc này vần tay có dù là rõm dầm đọc bởi chia bộ đọt để khuất rốt nước lùm bạc này vì lùm bạc đủ khí nha chàng nâng ngày miền và năng và ở cùng bần tỏ từ rương mà rương tiết bà chưa chà tẹt tôn cho mùi nâng trai sẵn cạch trong trai quý
thử ban tờ là ca sẽ mệt không luôn chỉ phải ca hỏi và tòa bị quạt ban call từ stray để chia một sẽ nhà chuyện đâu khử nghiến hay quạt tiêm tiêm prạ kê mà liên riêng đam mê chỉ thân ô tình nâng ca mình chập luôn chà chẳng ở lời ní tờ là ca chạy này ca không luôn tại mặt đón đòi chờ cơ rõm sự xua là đầm bốn chà thưa ca không luôn lột và sở rõng chạy sẵn cách tí bí khăn bố sàn chế nâng sửa tay để nẹ chuyên đô cử nhiên chú mô xôi chí và đã bôn tình yêu kia cơ rõi bí chạy sẵn cách rụp ní tê tiên lôi bí nỉ rí chuyên đô cử nhiên mùi liền riêng chẳng rương ra ní lực tìm mũi nỉ rí ní cư miên mục sở nhá chọp cho mũi nâng bóng pro chạy để chuyên đô cử nhiên bọn tay cả nóng cư máu chọp tạ bóng pro tê để xa tay kê ói quát tê xa thiện nhiên quát ọt miền chẳng có quát đo lên ai nỉ rí nâng tự lọc tập tia vinh phù cá nâng lục chai sẵn cắt chọc cho mũi nâng mực ở sở mặt tạ kết và chàng cử nhiên ta đọc bê khỏi mà tiệt chàng chẳng quát nơi thật nơi khăn ông mục sở nhà phù quát thu lọc chuyên đô ca pi mật chân môn chẳng trái sẵn cắt nâng tê tới nỉ rí rụng nâng thai ai quát mà liền máu chết thân ô nâng cá mình hai ức luôn chô máu xua nôm bẹp bọn cho mũi nâng cử nhiên mà đoàn tiệt chà đọc bê chẳng nỉ rí rụng nâng quạt từ tua ban ca call pi lục trái sừng cạn nâng từ đáy làm bay bẩn chọc rương nâng chân quạt khát quạt có thọt sầm lấy nâng ban ai nửa chật khang chân nửa chật khang ban sầm lấy nâng hai quạt có ban ai từ nẹt xa bò được miền hai kế có do tơ bẩn hót tam tiktok chân đám khuôn sấy lục từ tua ban là nâng máu chả có chấp đám ông trà cùng chân tứ từ bro khinh thái lục trái sừng cắt bớt chia bán tứ tia lôi bị kì mền chà hay trong khối nỉ rì rụng nâng có quạt chụp đáy để xa ta quạt thọp chụp đô khử nhiên cả bì chương mà chân làm môn bà chân khăn nông niêm để môn trầy mù lạ thàn quạt tàu khúc kết xong cùng nịch chìa mùi nâng bắt là mưa cứ quạt chụp ai chà bà quạt khăn nông ả nát bỏ chân nào quạt chân nế ả nát bỏ chân nào chẳng đọc về quạt chiếc bật thiên à không thả đất nòa môi nấu em mùi thả này quạt tư dục bọt là mơ thư chìa cả lại trên châm chân năng bọt quạt à nâng thư mạch tư à nâng vô tơ tam nâng hay nâng nâng ná chui nâng ná tư hả nâng chuôn dư nạ bọt bật chà chô chuôn đô bọt là mơ vậy ba chà ba ở con này phải mất đi thư mạch tư tam dạ tha cam tôi cho bờ dương bớt khô thở hơi chà bề mặt xua chà bề mặt sầm niêng chà sầm xua sầm lục chuối sai phong ẩm pi prạ bì vót ở tây tạ yết tự chun rồi hốt đờ ngày nít prạ bì vót ở tây tạ yết tự chun mình toàn thẹn thế sầm rập khai đập mùi bà chà hốt đằng này prạ mình đi cá ba cái hai chà bà อากุลเป็นมัดสำหรับเวทีใบสมเป็นสำหรับไต่เทียดเป็นมัดบ้าง